Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB Shillong haringkat ki board ka Joai Municipal Board menta kasi balang kilahiyar banlet jurup daladehi halor ka jingbrat pathar ya ki thernia injection bat ki tendong lumsnam ki belade penan kam ha ki benta ka surak Joai dauki NH40E hajan kawa mentru haneng ka jaka Joai ka jaka badang ha bapo upot usam jong ka dorbash nong mentong Joai Kinong tray ka MSPCB kila lam ba kaladan shisha kani ka jingbrat pathar ya kitay ki thernia injection bat ki tendong lumsnam balada penankam da kapasa diagnostic center kabadan hamishin compound Joai. Member secretary ka MSPCB Dr. G.H. Sharmang ha ka jingkran shakilat pathai ku bor ulong Hadian balayo jingtip yakani ke jingbrat pathar yak ki biomedical waste lane ki tiar ki bami na ki lab diagnostic ki lashem ki amador yakani ka kam da ka balet hiar hakani ke jaka banjurup ya ka jingshisha ule thu ladap ban patha ya ki ba dan kti ha ka babrat ya ki tai ki tiar balet pen khot no ya ki kat kum ki kendon ka biomedical waste lalap ru ba kapasa diagnostic center kabadan hamishin compound Joai kabam shem ladan ya ki kot kisla ki babiang bat kalong kabalingo kumno kayo banthit ya ki tei kitiar ba penan kam banlum snam ya kani on sa tokit banya bat penshitom kat kum ki kendon an ong UMS halor kani ulap pentep ladalam ba kani kapasa diagnostic center kala lat ya kani kakam anlet khang no shisendan bat kin hap ban siu ya kakuna fine kat kum ka Environment Protection Act bat ka biomedical waste ulakan tu ya kinu ki diagnostic center ki babrat pathar ya kum kini ki tiar ki la ban sha penchitam lani sha pensange no shisendan ha kani kasngi laidon lang ka Chief Executive Officer CEO Jangka JMB Kong RV Lingdo MCS Uwahe Shnong Kadorbar Shnong Mentong Ma Lamprang Poktai Batki Officer Nakatanat ka kwat ka kya Nakaliang kibor Jangka Shnong Mentong Kilabo ka jingmana Kumkini ki jingne pathar Kimbet shu banja nang ni shakman Lakan turu ya kinu kibriyo Kibayat lenti na ungne surak Kim day ban berat pathar ya kinu ki jabo jaban kat chabalam lenti sini sa triang gekot bahap hapok ka dor bas nang mentong kejing wan jong hang ni kalong holor ka phang menin i hapok kot khubor ba kaden kejing berat pathar ki biomedical waste leni ki tiar ke bami na ko lab diagnostic center kun ki syringe ki blood vials bakti Masan i gini kan yo ayo gaji komplain handai ni simkia gini man kalang ka ka ba man sau tingila wot ngila pen bagi niaman lang barok sinim taga sile pen lang bat municipal haga balawan dai kong di lengdo di wilengdo dan dikirang ba senang pak mentong bat engineers official dari state pollution control board angin alaman hang ni ngilap sisa ba kidan pun kita ki ai gaji komplain kilong ke ba sisa ngilap bagadan pun kita tangin nagaleng jongi ngila I direction bagi dai pat khoi kat kun ki kendon jong ka biomedical waste haga ba i doctor singkon di bedai district medical and health officer ru ila don lab ni kin serap lang manapong ka ba ar ngilap bahaya kan ni lale da ka pasa diagnostic center badan hite ha po mission pa haga ditip jongi ginang takit benia mata kalong ka diagnostic center kabam dan ni kot isla ka babiang dan jinglang ngo mentah ni kalong habang ladakan ni ka diagnostic center kam tan ni kot kisla ko babiang nang no kila banthit i kini ki biomedical equipment mono ba de ki katarung setekit kino kan badan kti hagani ka kam man panjat illegal sisdan nin sala ngin try kat kum ka ai nang tapitip hadi sya ngin sa ai i ka closure notice ngin sa seal i ka diagnostic center but ngin sa fine ro kat kum ka Environment Protection Act lani ka biomedical waste taye gani ni tambangan ni kubon ko ang takip sige ni diagnostic center le si adan gilay ibale kum kini girukom
kalau nggak mah ye pilan mah ladang ngilap nginam spare nama ka gini kalau ke environmental hazard ke health hazard ke balaban kita ayo mariang ye gibriu babero ke general citizen kata kata ngini kalau pollution board nginam kusang kiliksi ladang ngilap pun kini husiar telada pilek kum kini sumbahan sengan asis dan lada pisngu ini kubor tanah ini kita belajar